Y continuamos con muchísimo más aquí en el News Café y en esta temporada de fiestas, entre el estrés, las corridas y las noches largas, muchas personas empiezan a apretar los dientes sin saberlo. Si sientes que este es tu caso, pues hoy aprenderemos cómo detectar y controlar el bruxismo, así se llama, en esta época. Y para explicarnos nos acompaña la odontóloga Aramay Rangel. Bienvenida, Aramay. Muchas gracias. Qué maravilla, porque sí pasa. A veces sucede que uno pasa por estas etapas, ¿no es cierto? Que tiene que preparar cosas, que está encargado de mucho y el estrés nos atrapa, ¿verdad? Cuéntanos qué es el bruxismo. Exactamente. El bruxismo es una condición que un gran porcentaje de la población lo padecemos, ¿cierto? En estas fechas se aumenta la probabilidad de bruxar o rechinar los dientes, que eso es lo que significa. Puede ser de diferentes maneras, puede ser diario, o sea, diurno, o puede ser nocturno. Ah, diurno también. Exactamente. Entonces, por supuesto, el estrés, el cortisol se eleva mucho en estas fiestas, también que hay mucho exceso de alcohol, exceso de cafeína, exceso de alimentos no muy sanos y muy poco sueño. Ay, Dios. Que es algo que lo altera. Me has descrito en este momento, qué barbaridad. Pero ahora, ¿cómo uno detecta que uno está teniendo ese bruxismo? Porque usualmente yo escuchaba que es de noche, ¿no es cierto? Y a veces uno no se da cuenta. ¿Cómo lo detecta? Hay diferentes tipos de signos y síntomas. Como te digo, hay diferentes tipos de bruxismo. Pero uno de ellos es despertarse con dolor de cabeza. Uy, con dolor en la mandíbula, alrededor de la articulación, con dolor de pronto en el cuello. Y también puede provocar sensibilidad dental. Si tú notas que tus dientes están un poco más pequeños que antes, exactamente, puedes notar, estoy bruxando o rechinando los dientes en la noche. Ahora, ¿qué podemos evitar? No solamente con el alcohol, sino también, ¿qué podemos evitar para que esto no suceda? Es importante que tengas una vida un poco más relajada, que de pronto hagas yoga, medites. Eso te ayuda de pronto a bajar este nivel de cortisol. Por supuesto es importante ir al odontólogo, que te evalúen qué tipo de bruxismo tienes para que te puedan orientar cuál es el tratamiento en tu caso, porque hay pacientes que se complican mucho en donde se debe colocar esteroides, diferentes tipos de tratamientos. Pero en casa nos podemos ayudar de pronto si tienes mucho dolor con compresas calientes. Me gusta. ¿Eso lo aplicamos cada cuánto? Lo podemos aplicar de pronto 3 veces al día para acá donde se encuentra el músculo macetero o el temporal, que es acá arriba, te ayuda a relajar bastante. Y también mentalmente, o sea, cerrar los labios, no darte cuenta que no estás apretando los dientes, relajar y relajar la lengua. O sea, y allí, o sea, activas todo para que te relajes. Exacto. Es que es tan complicado porque, por ejemplo, uno a veces lo hace inconscientemente. Entonces, ¿cómo nos damos cuenta de que lo estamos logrando, lo estamos haciendo, ¿no? La mayoría de las veces es inconsciente. Exacto. Normalmente el ser humano en la madrugada sufre un micro despertar que a veces nosotros no nos damos cuenta y ahí apretamos mucho los dientes. Entonces, cuando nosotros nos despertamos no lo sabemos, pero ¿qué pasa? Nos despertamos con dolor de cabeza, con pesadez en la articulación, o de pronto te ves más ancha el rostro, porque puedes, así como nosotros entrenamos el músculo en el gimnasio, también a tu rechinar, trabajas este músculo, el macetero, exactamente, y él se engrosa. Entonces te ves el rostro, ay, estoy más gorda. ¡Qué increíble! O estoy bruxando demasiado. Claro, demasiado. Ahora, ¿hay algunos alimentos que tenemos que evitar, por ejemplo? Porque dijimos el café, el alcohol, pero alimentos... Sí, es importante que alimentos como las nueces, almendras, son muy ricas, pero la verdad es que primero en pantalla, te ayudan a desgastar un poco más tus dientes, los turrones, los caramelos, estos que son muy duros, evitarlos porque le da muchísima presión a la articulación y por supuesto a los músculos alrededor, así como el chicle. Evitar y disminuir el chicle todo el día porque ese hace que constantemente esté trabajando la articulación y así sea suave, igualmente estás como saturando la articulación. Correcto. Ahora, ¿cuándo realmente decimos, bueno, hasta aquí llegué, necesito ver a un especialista, un odontólogo? ¿Cuándo necesitamos hacerlo ya? La verdad es que si lo puedes hacer
cuando tú apenas te des cuenta que estás bruxando, tienes un poco de desgaste, por prevención es lo ideal, porque yo soy rehabilitadora y lo que yo más rehabilito son pacientes con bruxismo severo, que desgastan todo su diente completo. Caramba. Y yo lo que hago es, bueno, con mi trabajo recuperar todo eso que se perdió, que Dios nos dio. Pero que se puede evitar. Pero que se puede evitar. Ay, muchísimas gracias por estar con nosotros. Me encanta porque estos temas son importantísimos. Tenemos tus redes en pantalla para que la gente pueda seguirte. Y ahora vamos a continuar con mi queridísimo Cristian y la primera parte del horóscopo. Bueno, corazones, vamos a comenzar con el horóscopo del día de hoy. Bueno, Aries, mira, esta carta está hablando del 4 de espadas. El 4 de espadas es una carta que te está indicando que cuestiones de firmas de papeles o firmas de contratos, algo que tenga que ver muy serio, fíjate 2 veces. Y si lo tienes que hacer, no dejes de hacerlo, pero chequea que todo esté bien. Bueno, para Leo, mira, esta carta está hablando de confiar y esperar, es el 6 de basto. Estás muy ansioso en este momento, estás como así, como queriendo todo a la misma vez y no te estás dando cuenta que inclusive estás perjudicando a personas a tu alrededor. Así que confiar y esperar y tranquilo, por favor, vas a ver que va a estar todo bien. Sagitario, mira, te está saliendo el 6 de copas, que esto es una carta que te está hablando de los tiempos. Posiblemente estés muy acelerado, quieras hacer todo de una vez o quieras tener cosas que realmente, de otras personas, que realmente en este momento no se puede. Así que tienes que tener un poquito también de paciencia y bueno, y madurar un poquito también, Sagitario. Bueno, Tauro, mira, te está saliendo el 7 de copas, que esto quiere decir que estás bien alineado energéticamente. Es como que tú tienes tu mente bien clara y sabes a dónde vas y qué es lo que quieres. Y por supuesto lo vas a conseguir. Bueno, Virgo, mira, el 4 de oros es la carta de la alegría, perdón, es la carta de la victoria. Es una victoria muy importante que te estabas proponiendo hace mucho tiempo en cuestiones laborales, económicas y también de pareja. Así que bueno, bien para ustedes. Y para Capricornio, mira, este es el 1 de copas que representa la casa, la familia y también representa cambios importantes. Vienen cambios importantes para ustedes y les voy a decir algo. Son cambios que los van a asombrar y los van a poner muy pero muy contentos. Así que pilas con eso. Bueno, ya saben, se pueden poner en contacto conmigo, el número que está en pantalla para una consulta conmigo y me pueden seguir en las redes sociales en Cristian.Latina en Instagram. Pero no se muevan de ahí porque enseguida regresamos con los signos que faltan. Y ahora hacemos una pausa y al regresar te vamos a mostrar cómo transformar sillas y mesas de hierro viejas en decoraciones hermosas para tus plantas, así que no te lo pierdas. En el desayuno de 107.5 Amor te despiertas cada mañana con toda la información. No olvidan los premios. Sí, claro, con muchos premios. Además, las noticias más trending. Sí mencionaste los premios, ¿verdad? Sí, ya dije que tenemos muchos premios. También te reirás de camino al trabajo. Oye, ¿sí mencionaste los premios? Sí, nunca faltan los premios en el desayuno. Siempre regalando por 107.5 Amor. Buena vibra y buena música.